Tanyo-tanyo Pak Onsu. Apo? Sebelum menonton videonyo, jan lupo sanak subscribe Walan Sayo. Sanak like videonyo, dan sanak share videonyo deh. Jan lupo galak hari ko sanak. Selamat menonton. Enjoy! Pak Onsu, lah mulai. Jadi abang, Pak Den. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kepada penonton selalu Walan Sayo yang selalu menghadiri konten kreator Walan Sayo. Terima kasih banyak. Semoga subscribe dan viewer Walan Sayo terus bertambah, bertambah, bertambah. Terima kasih. Thank you very much. Oke lo dunsanak kasadonyo, marilah kito mulai mambahas kito tanyo banyak tanyo, tanyo-tanyo Pak Onsu. Insya Allah akan ambo jawek dengan tidak emosi lah, dak emosi. Kito masuak pertanyaan pertamo dari @icaica743_. Bilo Ibu Ica bisa gabuang untuak syuting, Pak Onsu? Maksud Ibu syuting di mano ko, Bu? Syuting di Dharmasraya? Syuting di Maumere? Syuting di Indosiar? Syuting di mano Ibu? Ibu Ica. Oh, Ibu Ica nan guru SMA 1 Padang Ganting. Oi, selamat kepada Ibu Ica yang selalu menonton Walan Sayo. Terima kasih banyak, ya, telah mendukung, mensupport Walan Sayo selama ini. Untuk Ibu Ica, jikalau ada niat untuk datang dan menolong kami di Walan Sayo, terima kasih banyak, Bu. Satitiak nak kami lauikkan, Bu. Sakapa nak kami gunuangkan. Kok indak tabuek jo tapak tangan, bumi jo langik kami tadahkan. Alah ka sanang ati Ibu. Kini, yo, terima kasih pado Ibu, Bu. Lah muak ingin baniaik Ibu manolong kami. Lah. Terima kasih. Terima kasih, Bu. Salam sejahtera. Thank you. Oke, dunsanak kasadonyo. Agak tu kaki ambo. Kito masuak ka pertanyaan nan kaduo dari @hanafiroki. Ang namo ang podie-podie je, Pak Den. Ladiang namo ge sabik le muranyo, Bu, ye. Perkenalkan, namo ambo Hanafiroki. Le rancak gak tiang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, namo ambo Sabik. Ladiang. Perkenalkan, namo ambo Tambilang. Nah, tulih sasuai jo awak di kampuang. Lah, di kampuang. Jadi, ambo jawek lah pertanyaan dari Hanafiroki ko. Ya, pertanyaannya yaitu, dari mano asal kurok, Pak Onsu? Ah, pertanyaan ang ya, dek dah. Kurok pertanyaan ka ambo. Dari mano asal kurok Pak Onsu? Iko mananyoan kurok Pak Onsu atau dari mano asal kurok? Pertanyaan ang bakoma lah, Tek. Kalau kurok Pak Onsu lah. Kalau Pak Onsu bakurok, eh, dak bakurok. Kalau asal kurok, dari zaman purbakala lah ado kurok urang ngecek engkang. Dari zaman perunggu, zaman batu lah ado kurok. Kurok ko disebabkan oleh iritasi, kuman, gatal-gatal, dak mandi. Dulu kawan ambo pernah lo bakurok mah. Yo lain bola ambo mancaliak, eh. Tiap ari manggawik, manggitar, mangurutuang, mangurutuang sampai siga, mananah, badarah. Dak tolok dipekang suang lai sanak. Kalau lah laweh nyak, ah, bonto lo laweh mayang di pungguang ade, ade. Kalau laweh ko lewat mudubek, kerok, agi ka panak. Kalau laweh ko, dak tolok lai. Basaik, ha. Badendiang, campak nagiang lai. Kalau laweh sembayang, poto lai atak museum kang. Untuk percontohan penelitian biologi namo lai. Jadi kurok ko jan dicinto lai. Kini kan dak takuik jo preman batato, pangkalongan godang deh. Nah, urang takuik kini bakurok. Bapanau pindah ka awak, dak mau tino jo awak. Ih, udah bakurok. Ui, udah bapanau. Dak nio udah awak judah deh. Matilah kau situ, dicari kau dak tu. Hai, lah golak ambo. Jadi, kito masuak ka pertanyaan nan katigo. Dari @mahesadani91_. Pak Onsu, HP awak lah pakai mode pesawat, tapi ndak ado pramugarinyo doh. Baa dek mode tu, Pak Onsu? Tenju den lah babuek, di mano paluang kini ndak den tenju? Samo jo itu deh. Model pesawat, jan gaptek deh lai sanak. Model pesawat tu arti e lah. Ko arti e. Arti e model pesawat deh, ado gambar pesawat di ateh ko. HP ambo ko ah, iPhone. Ado gambar pesawat siko. Jadi, pertanyaan ko seakan-akan mambunuah karakter ambo. Karakter lah. Ambo ko sabananyo dak lo cerdas, tapi tahu. Jan diota-ota ambo lah. Jan diota-ota. Tingga ambo tapi labuah. Kok lalu Mahesa bisuak, ah. Ambo ambek. Ambo ambek lah. Mauntiak. Jadi, terima kasih kepada Mahesa. Kito masuak ka pertanyaan koompek dari YouTube Randi Novrialdi. Pertanyaannyo yaitu, Pok Onsu, kok ka matoari kito malam-malam, angek juo deh, Pok Onsu? Lah. Kok ka matoari kito malam-malam, angek. Randi. Randi Novrialdi. Lai sakolah, Randi? Di ma Randi sakolah? Di mano Randi sakolah? Matoari baa biaso? Sojuak, angek, dingin. Mongak-mongak no. Kok sakolah? Induak lah payah mancari pitih. Pertanyaan robot, tek. Pertanyaan logaritma lah bagai. Log lah bagai. Rumus kimia lah tanyo bagai. Nak ambo jawek lah. Ko emosi ambo, ambo supayo dak emosi kito batatanyo. Ko baemosi ati. Pertanyaan Randi ko, tolong dipertimbangkan baliak. Salah atau idak? Randi nan salah atau ambo nan salah lah. Pertanyaan ko yang berbobot lah. Nah. Jadi, terima kasih Randi telah batanyo ka ambo. Makasih banyak. Semoga ambo sehat. Amin. Lanjut kito ka pertanyaan kalimo dari YouTube Irfan Fadila underscore. Pertanyaannya yaitu, kok mati lampu sia yang mangubuan, Pok Onsu? Ko mato den lah bakunang dak, ah? Mati lampu sia mangubuan. Lompu lah. Lompu lai tahu ang. Lompu. Ko lompu, eh? Ah, lompu. Mati, siapo ngubuan, ah? Ang. Idak dak. Mati, iduik liak. Lompu lah. Tang golek lu. Lompu benda. Lah. Kalau yang mati ko, yang dikubuan ko biaso makhluk hidup. Lah. Hal yang bernyawa pasti akan mati, tamasuak tuan. Lah, lah tuan. Kok mati tuan kubuan. Jan sampai tuan lo mati di inyak bisuak. Ha. Jadi tolong bedan tadi. Hal yang mati makhluk hidup harus dikubuan. Hal yang mati benda bisa dipelok, bisa diiduikan baliak, bisa diiduik-iduik matian. Contoh, samo tahu lah kito samo dak yang bisa diiduik mati tu, ah. Lagu Kim. Jadi, masuak ka pertanyaan keenam dari YouTube Erik Oktarian Putra. Erik, Erik, Erik. Erik ko raso kenal, Bang. Nama mambawa rasa. Cubolah pemirsa, eh, pemirsa. Cubolah penonton sadonyo, eh, penonton. Cubolah, apo namo ko, eh? Urang mancolek konten Walan Sayo, colek di Instagram. Erik Oktarian Putra pasti ganteng ko, putiah, empuk, gigi barasiah, ongok harum pasti ko lah. Jadi pertanyaan Erik, barapo langkah rumah Pok Onsu ka rumah Siak Nusan? Harus pas hitungannyo. Jadi Erik, barapo kali tenju mangko bakicap gigi ang tenjunyo? Rumah Siak Nusan ang tanyo, coliak lah di Google Map, coliak situ rumah Pok Onsu. Coliak Google Map. Ambiak meter, ambiak sentimeter. Uku skala lah. Jan banyak-banyak carito, rumah Siak nan tanyo ko bongi Siak gawak oi. Siak nan talolok tabapo, takecak beko, liang ka manolong ka kin. Elok-elok lah, Rik. Awak lah nak kuliah, lah kojo lo, tu lewat biniang lai. Tahu apak ang malu eh, lah. Sampai ka den dek, den malu. Amak malu, lah. Ang kanai tangan dek suak. Bongi ang ka den sudah lek eh. Jadi, dunsanak kasadonyo, kito masuak ka partanyaan katujuah dari BTGN_Rehan. BTGN ko apo ko? Badan tangan. Jadi, partanyaan dari Rehan, maaf Rehan. Partanyaannyo yaitu, Pok Onsu, di apo anak baru lahia manangih, eh? Tambah sudah tu, sakik gigi, eh, Pok Onsu. Anak baru lahia dak ado bagigi dulu dek Rehan. Ko den elok-elok manjawek mah. Ambo elok-elok manjawek lah. Anak baru lahia dak ado bagigi dulu deh. Dek apo anak baru lahia manangih? Kalau bakuwai, urang baburu deh. Kalau basorak, urang manggaleh. Kalau op, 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 tukang parkir. Kalau mamokiak-mokiak tu, ang kanai tangan den suok deh lah. Kok jantan eh, Uda Rehan. Kok kau Uni Rehan. Jadi, tolong dunsanak nan ambo nan banamo Rehan, di mana pun Anda berada, di Nusantara ataupun di jagat raya, anak baru lahia tu tio manangih inyo. Inyo telah takut, tidak bersua janjinyo dengan Allah. Jikalau di dunia inyo mambuek doso, bisuak dek itu manangih, manuruik pangajaran ambo di surau, eh. Itu. Lah. Nan kini kito masuak ka pertanyaan terakhir dari @KevinMarcelino27. Biaso namo Kevin ko urang lua negeri mah. Tapi kalau di urang Minang, Kevin ko biaso batambah namo balakang ing, eh. Jadi Kevin Ding. Jadi dunsanak kito Kevin Ding batanyo kapado ambo, Pak Onsu, pertanyaannyo yaitu, Pak Onsu, wak nio tanyo bakpo caro buek ongok busuak mode ongok Pak Onsu tu. Yo, nak golak ambo diang. Nak golak ambo. Yo, ado juo urang nan mintak ongok busuak ambo. Ado je pen urang jo ambo jo ongok busuak. Nak golak ambo tu mode. Sangko, dak ado urang nan tahu. Kiro Kevin Ding tahu ongok busuak. Ang yo nak kanai tangan gak ti den arak. Ongok busuak nan batanyo ka ambo, harum ongok ambo, ha. Kalau kawan ambo dulu samo sangkek-sangkek sakolah, eh. Samo-samo makan roti ambo jo nyo, eh. Roti apo, roti Malabar. Ari nonyan makan roti, samo-samo makan roti, ambo jo nyo minum teh manih, yo roti Malabar, eh. Ari baa ado je roti Malabar dari sikolah, makan ari nonyan. Eh, tu yo bau nongok deh. Kalau ambo mangusuak gigi wajib. Fardu ain. Kedo ongok busuak re sanak ah, maniayo secara tidak langsung. Kadang lolok-lolok kito ateh pelantar ge manjala ongok deh, ongok ka iduang. Mati. Mati. Mati bakteri-bakteri baik di iduang dek ongok busuak tadi. Jadi, kapado dunsanak ambo, kawan-kawan ambo, adiak-adiak ambo, uda-uda ambo, etek, apak, uwo, nan maraso ongok babaun, nan maraso ongok busuak, sadarlah, insaflah. Ongok deh lah telah mambaok awak ka jalan kesesatan, dak basapaan kito deh jo urang lain. Jadi, untuk Kevin Marcelino, Pak Onsu, wak nio tanyo bakpo caro buek ongok busuak mode ongok Pak Onsu. Kalau ambo, ambo dak ado busuak ongok deh lah. Lah, dak ado busuak. Cuman kalau nak busuak Kevin, takilian pauik Kevin tu, caro manangilian ah. Pijak, ontaman, tenju, kok dak makan pur. Pur limo saboleh makanan ayam, insya Allah, baun ongok Kevin, baun oto cirik ayam. Nan pai ka Alan Panjang tan. Lah, terima kasih. Jadi, Kevin Marcelino, terima kasih pertanyaannya yang telah menginginkan terinspirasi dari ongok ambo. Iyo, busuak ongok ambo. Eh! Apo ja? Kamera tu baliak, eh. Yo, ongok busuak. Eh, yo, pai, bonak, eh. Op, oi, kamera. Apo ja, eh? Yo sanak, kasadonyo. Sakianlah dulu acara kito tanyo-tanyo ko, kamera lah tagolek di ambo mah. Ongok agak paik dek makan joriang sanga tadi. Ayolah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Selamat menyaksikan.